Medical asaikam lake rat det atum keso ke-un-e ahut dovai imu ingprim ehong kipilongji aphansi sorkar ahin pen pathik ponlo. Laso ateng pen Karbi Anglong atok ano ahavar along rat atum joike pen se chelanglongji aphan pura along along medical sub center kimrang ponlo. Bonta bangso a medical sub center ahem amo pavangvedet pen pamurim sang ke kachingthurlo ma mate rat atangka kapanohok pulo kipudampo. Karbi Anglong atok ano medical sub center ahem kimrang pen thangnat amo kepavangvedet asonsi Phuloni constituency keparlo Longkathar arong along kedamtang penang an aningkan pen rat aphan mathasi medical sub center vanpilo lapen kim ta kimpilo. Bangso ahem kekim pen ajok adung arai kedo arat atum aning karong asonsi kaike amat ta dolo. Athe bangso medical sub center along keso ke-un-e ahut imubak dovai longpo pusi. Bonta pini arni kethek ponlong ke labangso medical sub center kimdet pen ningkan kep ingkoi dolo. Rat atum se kachelanglongji kalisi, se kelangji atum ta kachevangvedet ajok ahem arlo kilo damchokji aphan anta kaphereso dokoklo. Athe ahem murim sang anpin. Pini ne labangso ahem along ne pini nangkedo lake mate ke nangkahumri lake Phuloni constituency keparlo, Longkathar pu. Phuloni pen ke helo kilometer kethom bang do-i Longkathar pu arong along. Penang ajir dinglo lapen itum pini an ke phongni nangkahumri apor lo. Kedamtang aningkan seme ne labangso ahem paklanglo, labangso ahem ke kopi ahem ma pulote nanglitum seme kedamtang aningkan thekpon longpo. Ako puthot penang aningkan seme itum ladak laso ahem nangchehumrilo Longkathar arong along Phuloni constituency keparlo. Sorkar pen labangso Longkathar arat atum aphan kehelo mate se kechelang adim kehelo pik ajok isi sub center dak nangthikpilo. Labangso sub center along keso ke-un-e atum aphan kepajoike aphansi sorkar pen thikponlo. Bonta pini nelitum dak nangkahumri, aphong aphong nangkahumri seme thikponlo. Sorkar atum kachelangji kali pini apor ke phere meme kangramsu. Ahem le lang seme hiji meme mate phurui sangman lapen kaprek kaprek ason seme dak dokok thek keme. Lasi mo sorkar pen kejoike aphan keso ke-un-e atum aphan heloving kacheponji atum aphan dak arong atum aphan joike pen kerap kelongji aphansi pilo. Bonta me non pu-an ta sorkar atum kachelangle asonsi thekponlong, nelitum labangso ahem seme paklangpon thotlo. Non ahut adhiu seme itum paklangponlo. Labangso adim Phuloni pen nang terekpon phitlo ma, mate labangso adim kepathi dong pathidotlo ma, thang alam non pu-an klanglelang. Lasi labangso alam non kikhibom Surjya Rongphar alangli medical EM lo. Lasi alangliphan pachini mate kachiningri alamthe lahelo. La Longkathar sub center along nangli nanghumri pontha. Laso sub center puthot nangli ahin pen pareng thuji ma mate lasonsi padoversi pangramsuji ma. Jongsi nangli jongsi labangso sub center pareng thu pulote Longkathar arat mate Phuloni arat penang anak laso kesung pen jokponji. Lasi nanglitum labangso ahem condition seme nanglangpontha. Bangso ahem ketheklong pen kamunthi pon ateng pulote bangso medical sub center ahem kekim dam abangke rat aphan isi panong ponlo. Bonta ahem tangdet pen thangnat amo kepavangvedet abangke kachingthur kalisi rat atangka kepanahok a-TV si nangmandetlo. Lasi non kedobom EM Surjya Rongphar ahin pen lahai aputhak langpon ra rat ale kelongji aphan puthot pareng ponthu asonte rat atum ale longji. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.